Tini srangsal marsal ni 4 salmari bisi brum no tini ni hai salmari wo Pali ter eba holi palai jago Bharat hakotor gonangno tini ni or salo Tripura hasti obo Sikla Sikli okra chakra jurai khonai jotono bekhao tongthokma bara khapang udila chalaijak Nachitok Agotula Doli ni mangpili nainedi sini mangpili wo Tini te paling lai ma bahai ma tong Palirog thunglaiwi Kaham nama tongkha sengoro phaye jong every year jong oma ken thunglai tongthok tini abono enjoy khelka bojaran simi tin thunglai man ro jong iko chini dol rokbai hano tini jara ren tongne rokta enjoy kheyo parbai male to baksa ke ta bo jagan rok thunglai tong jong iko jong ayang ni tongkhonai sini ayang goli sini supari bagan di sini ayang tahu asal bola takung ni sini mungkin je nin sini mungkin je ani sini mung hajan tripura ani kami itu dombor raisa bari belanya hambai do dara pal do kita do kita kok sari dara ko tini pali thunglai bahai ma tong ro ekdom kaham no bojaran simi tin thunglai masa iko tabuk jeng sari kami simi na jeng ongol kha jeng palok to nilai khai ke ba jeng joto no aro do puti khai jeng sa nilai lekha ta jeng oro tabuk jeng dim sagoro jeng nilai hambai dara no belai hino hambai acha do dara o sadra thai thai ko actually chungge private sector kam khai dong jano but chungge jotono mon chung jotono mili akane chung don't troll me okay hambai dara chungge jotono mili akane chung police what do hambai jotono chungge abo khai